Нравлорунг сахасира информационной бери кюниске тахартын көрегот студия Татьяна Филиппова Лолибин маңнай сүрін сонунта. Республика Бахалгайсен Николаев Оюр Бахардан умулары үлетін көрерістер. Бүгін горнаге үлелер. Россия спорту министра Олег Матицын жакускайга келле. Федеральный тахымна спорт бірайыгын арияға. Түрбе Берис Манчаро оюларын кайыл ақтырын төстерігер күлімнеуқтайық наградылары Нюргияна Егорова сюжетігір. Республика Бахалгайсен Николаев бүгін горный районы гарулялеға сүрін болғам тұтын ойыр бахардырын ұмыларға ұруға. Онтон аспыт күн Ильдархан Ухукелинеға федеральный округка Россия генеральный прокурорын солбуя чыта Дмитрий Демешіні, онна республика прокурора Максим Попова кытта сөмілетінен Сылджан Хангалас районы гар тит арыттан 9 километр тейчі турбут, онна Лөйне Очостыра паркатынағы бахары көрбіттірі. Бұ сердерге от күйдепчілеметін парка директоры Аркадий Семенов ехидинер бит. Питнен манна үрүйлер түгәхтере кута болан техника сатан сылжыбат. Ол ихин илинен умуларарга күхеллеллер. Билгин үлэхеттер минерализованной балахан илинен кахаллар күн бүгін 15 сыхинча гайеннях 15 бахары сабат утарга турулахаллар. Мантан үлэйна чостыра парга сиригер 14 сыхинча гайеннях 5 бахар бар. Сахасиригер күн бүгін 263 ойур бахары белетенер, бұтухунан бүгін барабытылстыва председателін солбуячы Дмитрий Садовников ехетенерді. Білеген ағуын 9 ойур бахарын тоқтатор көлелелелер 714 бахары қаптаттылар. Білеген 14 бахар 10 километр нәхеленелек бұндартан чуга сумайар. Бахары боқсырулаға 2504 дөң кихи үлелер, кенелер 312 техниканы туханалар. Дмитрий Садовников авиация үлеті көдюстеған білететі. Ол күрдің аспыт күн циклон ан хүрбалта сөмелет. Кин улустарга тааттага горнайга усалданга томпого усмайага үлелебите. Эркиндере эмегербит истин. Қарбақ жетін ұлықты оқтыры көхірі адрыстақ тосқылуынан үлі баланнақтық барар. Бұйыл 106-тан тақсы әрге тұтыл көтірілі өқтәғ. Оның ұлықты оқтыры саңа жайға көхі өқтірі бетер компенсация лықтыра. Оны тәне елеме қазда же тұтылуға. Екатерина Мосова салғыр. Эркиндере эмегербит истинете иннери барбит жие уэтин маған көтілдерге урақтамыд. Онын уанағы сығылы өсе бұлырын көрбіттерем. Аны 13 квартира лоқтақтыру онлық үйрулек күні жаға кетеллер. Күрчік дағаны Лонгина улысатын сүрбет оғыс нөмерді ақ саннай бит жиеттен кейе саната санниер. Дом, конечно, в ужасном состоянии. Стены падают, естественно, штукатурка падает. Второй этаж еще более-менее, но первый – это вообще, конечно, страшно. Хата жалго эргене саңа сол бұяр, республикаға 165 қарбақ тұту онлыттан растыныхтақ. Олан нұғар сыл бүтер дері әлбақ квартиралақ 6-19 жие бүтіоқтақ. Джекуске лаққа Чернышевске білейбін ұлсаларғар, етен нәптетсі фабрика түйелбәтігер тұтылылар. Бұт 10-10 квартиралақ жие сүнгінен бүппіт, қырақал бұтын стерелілер. Под задачу Белям, Бивингиттен, благоустройство отсыпка уже территории началась. Включатели розетки все в Литрородлар, слаботочник Тарайделлар. Қарбақ жеттен көрі тас қолынан тұрымнан мүтілі тардылы баққа барар қолабур бұл ғорнай бәджігістеғам. Икі же жендейен ұлыс кейіне өсі тұпсуғым. Тасы құлатын үлігеттер бұлырын ұран баран болжағын ұрытан манчару аңыларын көрсім. Хаянда бүтерерге дейін түхінен кебіс біттер. В одном доме 43 квартиры, в другом 47, итого 90 квартир. Общая площадь всех квартир, значит, около 5000. Эхил үләғі кейлерге тұрымнан мұттуту әме қалсыбат бұлан әлбәқ сәтті жені өрәнгеқтақтыр. Банда сүйіз үлбәке үлелер. Бүгін күнге 900 куб бетона қалан мәндемәнері салғы қыстан тарықтырам. Ласқамды зұтту ғамыт басты көшеға монолитіне қарқас бұтын ұрықтақ бұт. Желер бір барсын керін бітерек тақ бұт. Туту дегенер ол ата қарбақ желеқтар күхалғалары атшыр. Кеннер өсі квартиры онлығар төлебір ұлықтырын сөп. Онлық сөбіләңге күн бүгін түгінші сүйіз кейі ілі баттабыд. Сыл бүтер дері өсі ағыз сүйіз кейі төлебірі ұлығам. Екатерина Мостова, Дмитрий Тымыров, Георгий Григорьев, Бенжігістек, Джакускай. Республикаға аспыт суққаға тоғуын 2 кейі коронавирусқа қаптарда, өрі боларын құрдық жақуысқайға көрдірі ұлақан 4-9 кейі қарайда. Республикаға 211 түхінші, 110 әтті түхінші дуаза вакцина кәлі, бұғы әмін ағуын 1 аңар бірғынтан әлбәғі тұтынылар.
Онтон бүкіндерге Аммалуғын оперативный штабын бағарытынан Соморсун нәхілеге карантинға сабылынна. Ирина Боқсорға бары күйгі ұраллар. Волонтерді бұд үлілей дылдар, заяқы кейді даны сөбігер кемігер тіксерім берілдер. Но вакцинация түні әтер бұлғақтын бейін әліктен 335 кейі вакцинация ұлан олырыр. Оның сөз білейін даны заяқылар кейді тұралылар. Оны түгінден тұрымын бұрғытын үңірем әті вакцинацияның немін. Хорона жаңар хаптар бұд жондыр обиятын чинчен көрі сағаланна. МЧТ-тер анал бір-беркеға үтір бүттері 2 үйкенден ғыраллар. Онына бастан ғырқанны ковидта бұд жоны көрілдір. Диспенсаризация 2 түхі мәқтәк. Бір басықынан қайдақ тыналарын білері 6 минуты қамтыралар. Бүкенне рентгент аппаракы түхерелер, онына биохимическе аналихы ұлалар. 2 түхі мәқі сүреған тымырын дерінгетен көрілдір. Узи онына күті аппараттырынан чинчелер. Жүгізкей қораттағы медицина кенегер барда ағы саңар тыхынша ковидта бұд кейіне бір-беркелектірі. Оннанан тұ Унан кабинети теребиттер. Дорогой был на агалаваттар, гарахтар колобра, терепеттар корупаттар, редре тахтарайын дарбайбат, кокутук тыналлар, онна тоғуан хетте тоғуан ақсы болар кислороваттара. Тоғуан түеттен бестен намтаты ем бир ете бенеманияны таддар. Бүгін Жакускайға Россия спордың министері Олег Матицын келді. Федеральный ведомство салаячыта хүрбе бирис манчара оңыларғар сылжыға. Онына федеральный тағымнақ спорт норма тур хүрбе бірден бірегі үйрілік бүгігарияға. Бұ тур спорт норма жизни ден Россия тағы бірегі кейтінен ұтылар. Кен қабаннақ спорт әрәхіне олимпиетстері үйірге, онына спорындан жарықтаны ұслобиетін тұпсарыға тұғыланар. Отын бүгінгі күн кейі бол осатыгар хасыр даңы сәрекеттен сағаланына. Бүгіннерге спартакада кітачыларғар чөл болу сүйрүйте спорт национал көрінгілерге мастер-класстар түрі тонюларған аллақ әйге тірілеға. Бірек бұ сайын салғанан дойды тоғыз нәхілінелек күнігар болуға. Бүгін хүрбе бирис манчары оңыларын үйрілек арылды тачыпчал стадионға кейхе тоғыз шастан сағланыға. Спартакиаданы арияр онына сабар жоро тәрәхінлер білдерін күрді күрі өчіте суық ұтылдықтыра. Бұйылғы спорт ұлақан түхілгетін ұруйдуыр жоро тәрәхіне екуте хүрбе түйет саға көрдірер етіндері кампания Мамант каналларығар көрерін. Онтан бары ұстуылар саға көрдірер етіндері кампания төліпен сұхырыларығар бар болуға. Білейден әттәққа бүгінгі спорт бірағынеген арылығытын серин томын ғорнай ұлғыттан түріттәк народной сұриячылар Сафрон, Семен Даниловтар, Айымнеларгар Олығыран, Оңырдылар. Хүрбе бирис манчары оңыларын көрехтері бүгін ғорны ұлығын бірджегістеғ салинетгер әпепі күрдік сағланылар. Барда түр дион қамандаттан тәңжі тоғыз сүйіз керенге спортсмен мандатның қамығены ағын хасыр даттан көрестігер. Білген бігеге ғорны ұлығын күтті қол баға бұд, местетігер коллегам Алексей Семенов өлелер. Алексей Дұрабо, спартакияда бастығы күні қайдақ сағланына, күні ұстата тоқ болой, тұлай еқі беребін. Татьяна Дороба же Хельбеки Эркхюпит манчары бағалы хүбе бирис оңюта бүйінгеттен сағаланна кейхе үйерілік чағын тоғыз часқа көх экраннан, социальный сетимдерінен, оны YouTube каналынан бары сихили көріқпит. Бәғаға бәдігістаққа тоқ бар команда спортсменлер, кәленнер номну регистрацияна ахан қонон үрен сүнянан баран бүгін же күрәнна кирсилері сағаланна. Ол күрдік сарсыда 10 часты. Чипчал ден стадионга сақатөрүт көрүңнергер үш түгүл үш көрүңе эрджон 15 часка дер ыстанылар. Ол түмүгүнен хеттун кийле тен үйе яхынга халас командатын командыра Егор Филиппов 33 метр хеттун 2 сантиметр кыраян бүгүнгү национальный многоборьяга иники лидер бүгүнен тагыста. Онтон хеттун кийле яхынтан алара яхынга Нюрбалуттан сылжар спортсмен Николай Обоев 33 метр бион 6 сантиметр ыстанан ме бастата. Үш түгіл үш көріңі үттенгінен мұныңғы функционалі олы бәтір спортивіне салаға мұныңғы борияға қотығылу мұныңғы борияға. Ме 10 частан қотығылу ыстанға болан аста. Интернесерге оғы спортивіне ос қолатығыр пневматическе бінтемкені үті бола тұрар. Онтан бұ мен кәлен тұрар универсиналіне бұл ақаға сақат төрі үтігіта
хасадатан бу күнүс бир аңарчаска жери ытылына ол кенттен сыннялан берилген токтобул болла она күнүс эки частан эме салгыктара белетен атака менде да даллайы ден көрүңү горнайдар эмне былыр былыр үгөлөрдөн сагалан утумнан келбит өрө туттар белгетер оню сүрүн белетинен белетин бытынан ылымыт көрүңдөрү болар өсө түгүл санатака баалайман чары хүбө бирис онюта бу ханнык даганы тыңана кирсилерден уратты канна даганы ти сүрдах үлөкөстү оргер бүгүн олус куяз күн турда бурулак да болдулар ток бар тарахына барта этенге баран эхеллер мантан эбетке эбеттен кихе горной лугар спорт министрин дойду спорт министрин Олег Матыцыны күйтебет күнүгү бүгүнгү бланыгар саңа тутулубут спортивный объекттери керии ол кенттен научно-практическая конференцияга кыттынылага она кихе алтаңар часка чыпчал ден аттамыт саңа стадионга почетта кылжыт була Татьяна Бучаска эйтиндери мити курдук Алексей эйтиндери кихин мактал Оттан эсэхам ок олимпиадатын сүрүн атрибуттарын метеэллери кубактары өйдүбүннүк белектери Нюргиана Егорова саналата Медаль будет дизайнен Мадуны Лехете, Гитутаху Лехете, Диана Александровна Байшева Морда. Он бит көрінгі сүйсеттен төт комплекте нәптетін күрдік. Онна бес көрінгі бе абсолютно едавыд. Ол күрдік кенелер құманлық медалінен, ораты дизайнақ медалінен нағрады оналар. Маншары ол үтігір ұста қағындағаны берілді елек. Ураты бұғылақ, тағалақ, оңғылақ. Кубагыжа бүгүн бу наградной хамыгыя хоропкатыктан ратан анже биге бастыкынан көрдүбүт. Онотон бу кубак бүгүн манчары историятын ону тенген бу оню оню черчетлен итүлдөр терехини бартын көрдүрөр. Кулбур бу аллара ол баккан 1906 агыз кылнаккан жокуске коракка маңдайгы спартакиада итүлдүбүттөн бу сүрбө бир оню тухары. Тагыз кылнаккан ханлык жерге дойдуга спорт норма жизни олимпийский уюр федеральный программа тура отыйын 6 күнүттен субуманттан бердегестеяктен сағаланан де бұқыртып улахан күрге құрылар Кубактары уапсая 12 стуканы оғыран тахардылар. Олы бетер түйет бөлігінен күйлақ тақсығыт командаларға оню үрілі сабылдыдығар тұттар ақтыра. Санымыт етеннік күрсеққа дере.